Esta mats lon. Passiert heit noch was da? Jetzt. Jawohl. Ah, hey. Geht ja bald kaputt, die Angel. Hallo, Nati. Wie geht's so? Tja, wie geht's so? Was treibst du? Schon gesehen, dass du wieder weg drum hast. Und danke für dein Follow. Ich hab's vorher grad am Ding gesehen. Ich hab's bloß grad net einblendet wegen der Aufnahme. So. Ja, ja. Können wir fischen oder können wir wieder ein Ding machen? Hoppala. Vielleicht ist da schon was drin. Komm schon. Können wir die auch hernehmen? Das ist die Frage. Sehen wir gleich. Hopp. Und hopp. Jawohl. So. Nehmen wir da nochmal die Hälfte einer. Jetzt schauen wir vorne noch. Also die Fisch, die wo wir so net brauchen, die können wir entweder zu Fischfutter verarbeiten, beziehungsweise zu, aha, für die Ozelote. Ich möcht das mal ausprobieren. Ich hätt gern selber eins, das wo so mit mir mitläuft oder so. Oh. Ja, das haut doch voll hin. Lecker, frisch. Kann ich das eigentlich auch wieder rein da? Wahrscheinlich net. Na. Soll ich die vielleicht drin lassen mal. So, jetzt gehen wir mal zu unserem Ding. Bei mir ist alles super. Ach so, so ist das mit dem Internet. Ach mei. Kenn ich. Ich hab auch so ein Dorf-Internet. Ich bin froh, dass es überhaupt geht. Ja, das kenn ich. Vor allem, wenn man irgendwas anschauen möcht, Stream oder so, und dann tut's einfach mal wieder ganz Zeit lohn oder so. Kenn ich ganz gut. Das war bei mir früher noch viel schlimmer. So, aus was bauen wir das jetzt? Ich sag jetzt mal, wir bauen jetzt mal die Fichten da ab. Ja, ja, die Fichten, die Scheiße da, ey. Bup. Den noch weg. Das eh alle Baum auf der Insel, auf dem Mini-Ding da. Jawohl. Oder? Hä? Was sind das für Baum? Hab ich den schon mal abgeholzt und weiß das nimmer? Ah, war das jetzt so? Ja. Nicht meine Eisenaxt abschmeißen. Und schon wieder wird nach der Herde kommen. Ein bissel geangelt haben. Ja, bei mir sind's eher, Ding, bei mir gibt's nicht so viel Kühe. Bei mir sind's Schweine eher. So die Straße hinter. Aber ich bin schon froh, dass ich jetzt eine 16.000er Leitung hab. So, das Eisen. Oh mei, das ist halt so. Man kann ja woanders hinziehen. Ist ja nicht so. Die Mühe muss man sich halt machen. Oder Anbieter oder so, den wir mal das da einer, den können wir da einer da. Die Fäden braucht man auch nicht. So, ich glaab, braucht's erst mal nochmal um zum Lager. Oder? Ah, net. Kann ich den umschüsseln? Das kannt ich mal schauen. Ich glaab nämlich net. Geformte Herstellung, formlose, na, natürlich net. Aber umda kann ich den aa net, gell? Wenn ich da jetzt Eklogit hin du, is eigentlich eh egal. Jetzt haben wir das draußen. Ah, schlafen tun wir jetzt erst, weil's wieder a scheiß Nacht is. Weil es is mehr Nacht aus wie Tag bei uns. Wie man's halt gewohnt is. Is halt echt, also nicht. Oh, ey, Mann, ey, wieso wach ich immer in dem Scheißgang auf? Das is echt nervig. So. Jetzt macht ma endlich mal das. Hat sich was angepflanzt? Hallo? Na? Noch net? Gut. Is ja gut so. Oh, Apfel. Oh, Apfel. Unser Obsthain wird irgendwann schon noch so. So, jetzt müssen wir da mal das nehmen. Ja, dann mach ich das so. So. Fast. Da an, dass es symmetrisch is. Symmetrie ist alles. So. Das da hin, da hin. Na, net da hin. Da hin soll ich das hinbauen. Alter, ey, der is so dumm, ey. Immer das Gleiche. Ja, Dorf halt. Ja, is halt einfach so. Muss jetzt halt direkt in die Stadt einziehen oder so. Der Arbeitskollege von mir, der hat, ich glaab, aa net mehr. Weil nervt es einfach, weil Ding, der Upload einfach so kacke is bei mir. Und dann so, weißt, was andere Ding, was woanders Upload haben, so 10 Megabyte Upload, ja toll. Hab ich net. Weil, warum aa? Kann man ja bloß brauchen dann. So, jetzt muss ich mal schauen. Ja, ich kann das net ausstellen grad, weil ich bin ja net auf einer Privatwelt, sondern ich bin ja auf, beziehungsweise schon auf einer Privatwelt, aber halt auf dem Server, weil ich mit meiner Freundin immer spiel. Und das is dann doof, wenn ich dann irgendwie über LAN oder so 100 Mal und 100 Ecken rundum irgendwas aufmachen muss und dann haut's wieder net hin. Das nervt mich noch mehr, als wie es eigentlich Nutzen hat. Also, so macht man das jetzt. Kappmaus, Birken, ist das Birkenholz? Scheiße. Das war jetzt interessant, gell? Schaut. Zaun, toll. Zaun. Einfach nur Zaun. Das is nur das, was noch alles normal aus Zaun gibt. Eichenholz is das. Shit. Damit ich mal wieder zurück mache. Wenn wir das jetzt so machen. Ich könnt jetzt, jetzt hab ich eine Idee. Das mal kurz nochmal um ins Lager. Müssen wir ins Lager. Da was. Ich habe gerade eine Idee bekommen. Obwohl, das können wir von drüben auch hin. Müssen. Ich kann auch deutlicher reden, wenn du das möchtest. Das is jetzt net das Problem. Bin das gewohnt. Ich versteh viel Leit net. Selbst die, wo bei mir wohnen, die verstehen mich auch teilweise net. Na. So, jetzt gucken mer mal, dass des widder gscheit wird do. Also an de Seite han koi Kappen do, gell? Nö. Aber jetzt muss ich trotzdem uffih. Echt, wo kommst du leicht her? Wenn du so en ähnlichen hast, nur übrigens. Weil sonst. Ja, wahrscheinlich schaust du bloß zu, dass du richtig Bayerisch lernst. Richtig Boarisch. Also aus annerm Grund schaust du eh net zu. Ja, es gibt aber so Sachen, die wo ich dann aa net versteh, weißt. So richtig aus em Wald oder so. Do san also Sachen do, wo, boah, die anner wohnen in Südtirol, hey. Ja, do wollt ich mit meiner Freundin heuer eigentlich owwifahren, aber dann han mer koi Apartment mehr kriegt. Also war's schlecht. Aber mei Freundin liebt es ja. Die Ding, ihre Eltern fahren aa immer nach Südtirol. Die fahren heuer aa widder owwi. Genau, owwi müssen mer. 5, 8, nehmen mer mal. 17 is halt en Klanger dabei. Ja, ja, du, es is gut. Ja, obwohl, gut. Relativ, tät ich mal sagen. Wenn ma die ganze Zeit Berg vor die Augen hat, do hab ich schon e bissel besser. Ich hab so e bissel zwar Hügel, aber des langt mer dann schon, wenn ich jetzt irgendwie außigehen muss. So, wenn ich do jetzt halt, dem erstmal kurz en Hammer außer. Puh, braucht ma aber den, naja. Mach ich des jetzt so? Jetzt so mach. Wenn ich jetzt halt, ich muss mal kurz e Schaufel machen. In Südtirol, ey. So e Zufall. Und dann so e schlechtes Internet eigentlich haben. Ich denk, des is bloß in Deutschland schlecht. Ei, jetzt war ich oben und hab's net ausgeleert. Was wollt ich denn jetzt? Schaufel wollt ich. Ach gut, dass ich's dabei hab. Ja, des glaub ich schon, weißt, des is des. Dann, weißt, wenn ma do wohnt und des gewohnt is, dann findt ma des nimmer so schön. Ich kenn des vollkommen. Obwohl ich wirklich sagen muss, ich find Bayern echt so schön. Mir hätt do eigentlich gar net weggehört. Do versteh ich dann net so Leit, die wo dann in Großstadt ziehen oder so. Des versteh ich net. Weil, was mach ich denn in der Großstadt? Des is ja, ja, des is net so meins. Do geht's ja den ganzen Tag bloß zu, aber wenn du jetzt e gute Anbindung irgendwo hast, so, dann versteh ich des schon, aber des so richtig Ding, wohnen möcht ich do jetzt echt net. So, dann müssen mer noch, do können mer aa noch. So, so, so. Ja, aber wenn ihr so weit auseinander wohnt, oder han do bloß die Eltern von ihm? Des is ja dann voll die Fernbeziehung, oder net? Ja, Großstadt is eigentlich gar net so unübersichtlich, wenn du mal länger drin wohnst, dann kennst du dich dann schon irgendwann aus. Tät ich jetzt mal sagen. Es war ja Schmarrn, wenn du dich dann trotzdem net auskennst. So, wo bin ich jetzt? Vier seh ich net, jetzt muss ich doch trotzdem mehr machen. Hallo? So. Ah, ich versteh schon, wie du des meinst. Auf em Land is schon schee, aber 10 Stunde, boah. Wie lernt man sich denn so kenne? Sag mer das mal. Da muss man ja sich fast im Urlaub schon treffe oder so. Wenn man durch Zufall irgendwo is und dann jemand trifft und dann fortgeht oder so. Ja, das is ja unglaublich. Ja, ja, so is das halt. Also, was da mal erst mal so hiekriegen. 10 Stunde. Das is ja dann schon fast durch ganz Deutschland durch. Wo wohnt denn die? Irgendwo im Norden oder so? Ja, da versteht er die dann aa net. Shit. Jetzt muss ich da nochmal runter. Oh Mann. Das is emol cool. Oh Mann. Aber brauchst die nimmer fragen, wie fertig die Welt is. Das passt mer net. Aber jetzt is da schon wieder Nacht, ey. Leit. Das kennt's so net bringe. Warum? Warum is da dauernd Nacht? Ich möcht doch da bloß en Weg bauen. Ernsthaft? Jetzt langt mer net. Oh. Rage. Ja, sag ich ja. Das is ja ewigst weit weg. Alter. Krasser Scheiß. Aber dass du das machst, is aa Respekt, hey. Jeder kann das, glaub ich, net so. Dass ich da so lang Zug fahr, ey, das Ding, da stirbst du. Bin da schon bei 2 Stunden nach Minga gestorben. Da kannst du noch sitzen, ey, da weißt du net, was das is. 10 Stunden, was tust du in 10 Stunden im Zug, ey? Echt, ey. Krass. 10 Stunden, was is denn los mit dir? Das Ding, da brauchst du schon länger hin, als wie du dann wahrscheinlich bei ihm bist. Oh Mann. Das, da müssen wir mal. Krass. Krass, krass, krass. Ah, ich kann dich schon verstehen, dass du dann da unten weg möchtest und boah. Wait, da muss ich einer. Dem einen einzigen eine. So, was da drin is. Genau. So. Ja, das is schon ein schön Stickerl. Wenn ich's mal so seht. Oh Mann. Das is richtig schlimm, ja. Wenn da noch irgendwas is auf die Gleise oder so. Beste. Und dann fragt er sich einer so: „Hey, wo bleibst denn?“ Schreibt 10-mal: „Bist du?“ Wart schon den ganzen Tag. Oh, hey, möchtst mich du verarschen, du Scheißding. Und jetzt da überall. Drüben hat's wieder einen großen gemacht. Da hat's große gemacht. Also egal. Ich tät dann gern da so Ketten um, aber das wird net gehen, so. Muss ich da nochmal einen machen. Halt, das müssen mer überdenken. Ei, ei. Ich mach Zorn. So was dät ich nimmer kimmen. Das is im Stream, von dem, wo ich anschau, dass ich mich mit dem triff, einfach so. So offen muss das mal sein. Dass du einfach so mit die Leit triffst. Gibt ja Gründe, warum ich mei Ding, mei Facecam net anhab.